Jan, tak už ti to ani tak nevadí. No dobre, ideme hrať. Jan? Jak sa to volá? Hospica, alebo tak nejak. Slender. Á, kur... Nik šopa si duchol. No brat to už ide hrať. No tak to ukáž. Radšej ne, ja som to už hral. Ticho buď. Ja to nechcem hrať už. Ticho buď, ja sa chcem pozerať. Koľko je to? 5 hodín ráno. Tu pol 6 ráno, lepšie povedané. Okej. Počuješ? Ja ti hovoril, že do neba sa musíš kúkať. Do neba. Počkej, jak je najvyššie, ak sa môžeš pozrieť? Takto. No, ale vidíš. potom neuvidím ani papieriky, ty debil. A však keď uvidíš, že ten čurák ide k tebe, tak sa kúkaj hore, ne? Ne, ja sa vždy otočím chrbtom a utekam. Počkej, toto je vlastne o tom, že... Vlastne prečo on po tebe ide? Lebo je sprostý. Neviem, chce ma zabiť, ja neviem. Jan? Ne, on prostě loví lidi a prostě Muži, když tě, alebo... ne, on prostě vždycky, když tě uvidí, tak na tebe začne nějakou chorobu, třeba černý kašel a tak, smrtelnou a umřeš. Ďakujem, to si mi pomohol. Počkaj, akože ty už proste ne... Kurva, ty kokot, som sa zlakol viacej teba, jak tej postavy, čo som uvidel. Preč. Kokot. Ja som myslel, čo sa zlakol tohto dementa. Ty hovedo. Ja prisahám, ja odídem od teba, nebudem to ani fúkať. Ty si ma to donútil hrať, tak drž hubu. Ale nikto ti nekázal vreskať. Mne sa trase ruka na myške. Kámo, mne sa trasla včera, keď som prehrával. Ja prisahám, že to vypnem o chvíľu. Prisahám. Počkaj, teraz to znova bude. Počkaj, ne. Tu by nemal byť. Však, nie si tu. Není tu dobre. Ty vole, ja sa nemôžem na to pozerať, lebo už vidím, jak tento kokot začne kričať. To je potrubie. Dement, ja sa ťa bojím viac, jak tej hry, ty dement. Ale on normálne, on uvidí nejakú pičovinu, on začne, že to začne robiť. Tak ať si zpívá, ne? No spievaj si. To taký jeden Čech hovoril v gameplayi, že keď si spievaš, je to Ticho, lepšie. jeden mlynář dceru měl. Drž hubo! Každej... Drž hubo! Čo? Poznáš to? Je 5 hodín ráno, bojím sa jak hovedo a ty ma to ešte budeš týrať tvojim spevom. Ticho. Jeden... Drž hubo! Čo? Je lepšie v atmosféru. Tam mám šký. Jan, zaspievaj mu niečo. To je dúfam len dvere alebo rebrík. No dobre, ne. Jan, zaspievaj mu volačo. Kdyby si slyšel můj zpěv, ještě To je s tím jedno, hláskem. môj odsudzuje. Kokot, a ja som ho videl, ale tak... Viac sa bojím teba, jak gulákaš. Jan, ale on je úplne retardovaný, on je zhrbený, jak Quasimodo. Ale ja som sa otvorenú papuľu má. Ale... Ticho, potom hrať za mňa. Čo ti jebeš, ak sa bojím.